Ammentenga anne ri dallekanta, nia' carita ero' kupabattuangki'. Anne caritaku appakammele'-meleki kapang. Mingka punna sinampe' tena napakakkala' anne caritangku, kupalaki kodong, ammakkala' mamaki', natena kucalla dudu kamase. Nakke kamase ri pakkare-karenangku nigallarakka siagang agangku Calledu. Teai calleda, ca'di le'leng dattulu', mingka calledu, ca'di le'leng dattulu', nasakkulu' kamase. Punna nipakkanaya ca'di, kutarimaji, kamemang tena kulompo kamase. Punna nipakkanaya dattulu', tena tonja kularro, kamemang kammai kamase. Anne kapang kudattulu', katau toaku, tale'bakka nacamma'. Kiasseng ngasenji to nikanaya nicamma'. Tale'bakka nipuppu' kanre-kanreang baji' kamase, sangnging nipuppu' je'ne'ja. Punna turerea, nisuroja angnginung. Punna cipuruka kodong kamase, nisuro tonja pole angnginung. Olomi lalompo a'bakka tinggi, anjoka sala sike'de' battangkuji bakka lompo. Ambannara' lompo kamma baranneng. Kiasseng ngasenji to nikanaya baranneng. Asseji. Gumbang. Punna tena niasseng nikanaya baranneng, gumbang pae sede'. Anjo gumbanga nakana ammakku, kulukasa'na tau rioloa. Punna erokki angnginung je'ne' dinging, sikamma je'ne' ese', angngalleki je'ne' ri gumbanga. Kamma tojengika anjo? Iye. Iye, de'e, sangkamma jaki'. Iami anjo se're wattu mangea ammalli es krim. Nampa kupantamai ri gumbanga. Apa kajariang, oh kamase, nabintingi tolingku ammakku. Kapa'roko es krimku, ammawa ngasengi, ka accairiki es krimku. Oh kamase, sessa jaki'. Le'lenga memang kamase, mingka teai erokku kamma anne. Ero' tonja kebo' kamma arattisi Koreaya. Le'baka langngere' nakana bedeng taua, punna erokki bedeng kunyi', punna erokki bedeng kebo', ammakeki ba'ra' kunyi'. Apamo lari tomma pole ri pappalluanga angngalle kunyi'na ammakku. Nampa kubasai, kupasappu ri sibatu batang kalengku. Apa kajariang? Oh, kamase, sikamma tonga juku' nikatulammereka. Ca'di tommaki', kunyikki pole, sikamma mamaki' apa kamase. Untung tenaja kummawang. Se'repi pole paccau-cauanna agangku. Iami antu sakkulu'. Nakana bedeng, "A'rasa mami, mingka tena tonja tau le'ba' loko' angngaraki kalengku." Mingka tea tonga tuli nipakkanai sakkulu'. Jari allo-allo tomma ammake tawasa'. Tawasa' tolinna. Mana, mana? Nacini' komma'na nakaralloi. Oh, kamase, sangga maki'. Daeng Juri, eroka' anne appabattu pantung. Eroki' langngereki. Jako yang garing. I Daeng Kulle, I Daeng Sikki. Apa? Anga.